сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука баргытын эһигини уһугуннарабыт. Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна нэдиэлэ саҥатыгар бэнидиэлниккэ бу ахсынньы сүүрбэһис күнүгэр эһигинниин бииргэ буола кэллибит ытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова. Үтүө сардан күтүгэр саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтинэн эһигини уруйдубут айхаллыыбыт. Бу сыл бүтэрэ 11 күн хаалланан туох баар баҕа санааҕытын, толорботох сыалгытын бүгүн да буоллун, бу нэдиэлэҕэ буоллун эһиги сүрдээх үчүгдүк саас сааһынан сааһылааҥҥыт толорун диэн ыҥырабыт. Уонна биһигини кытта саҥа күнү уруйдуой халлыы көрсүҥ. Сөп күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги олус интэриэһинэй теманы кэпсэтиэхпит. Ол курдук Сайдам диэн саҥа кэм түөлбэтин туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги сарсыардаттан ыалдьыттаах олоробут. Сайдам түөлбэни төрүттээччи Семен Адамов бүгүн биһиги сарсыардабытыгар ыалдьытты кэлэн олорор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна бу дьэ саҥа түөлбэ туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Бу түөлбэ ханан турарый уонна хаһан тэриллибитэй? Биһи микрорайоммут Сайдам 2016 сыллаах тэриллибит, ото тэрилтэ быһыытынан. Онтон аргыый аҕай холобура кумааҕы документ оҥорон сир разрешениетын ылара ылан, ИЖС-ка көһөрөн, газ, уот боппуруостарын быһааран үллэн хаалаабыппыт. Онно бастакы үс сылбытын онно бараабыппыт диэхэ сөп. Вот, а так биһиги микрорайоммут Жатай утарыта бар, Дьокуускай куораттан где-то үһүрбэчи митайныын. Уонна Жатай утарыта хатал аттынан диэхэ сөп. Себото бу атын тутааччы тэрилтэлэртэн ураты туохха хытары уонна бу уһук илиҥҥи ипотекаҕа киирсэҕит туо ДВИ диэн этэбит то биһиги. Биһи тэрилтэбит холобура уратыбыт диэн да клиеннэр биһиэхэ кэллэхтэринэ холобура туох буолла биһи бэйэбит сирбитигэр тутабыт ол хаамай туохпут ол сытар холобура дьон кэлэннэр холобура хир көрөллөр бастаан онтон проект алаллар уоннаттан үлэбит оннук хаалыыр буолаахпыт биһи уратыбыт дьонно сытар олор бэйэбит сирбитигэр тутабыт ханна даҕаны атыһырга барбаппыт уонна ипотекаҕа буоллаҕына дальневосточный ипотека диэн кэнники наһаа үөдүйдэ онно буоллаҕына биһи холобура клиеннарбытыгар быһа холоон 100 квадраттан хаалан предлагайдыбыт. Уонна дальневосточный ипотека холобура условиялардаах. Холобура ким эрэ квартира ылыан баҕарар, ким эрэ чааһынай дьиэ ылыан баҕарар, ол онно бартыгар көмөлөһөбүт. Уоннаттан туох баарынан этэргэ дылы өйүүбүт. Уоннаттан биһиги клиеннэрбит бааллар, туохтуулар, талаллар буолаат биһини билэр дьоннор. Ата бу видеотын көрөбүт, саҥа түөлбэ үрдээх диэн отон механыхпар аныгылыы тутуулаах, онотон стилэ эмиэ биир курдук ту эбэтэр ити хаһаайын бэйэтэ баҕарарынан ду. Ити маҥнай хаҕалыырбыт мас дьиэлэртэн хаҕалаабыппыт. Онно буллаана хадда мас сыҥата чэпчэкитэ. Билин, конечно, уже тергеллы космос. Ол гынан баран билин кэнники биһит тугунан таас дьиэлэри тутабыт үксүн. Оннуттан микрорайоммут холобура уопсай Холобур идеятын эттэххэ туох курдук. Холобура дьон көрөн бараннар этэллэр. Хадара маннык американскай баа стиллээх диэн Аны тими көрдөхпүнэ аныгылыы стиллээх, аныгылыы тутуулаах, уонна бэйэм кыдьык кистэл буолбатах билэр дьоннор билэллэр. Холобура Америка барабын кэлэбин, онтон баҕар тугу эрэ хаҥаны көрөрүм булуо дии саныыллар. Хадыр оннук курдук сиэлэр. Хадыр хибиэй халгын, хибиэй халгын кириэхтээх буолла. Хайырыыр. Атын биле Америкаҕа сүрүннээн былааны биле холбор күрүөтэ хуох буолар быһалаахты мен билэрбинэн эбэтэр улатын ду. Олох күрүөлөр хуох. Кинилэр вообще күрүөлөр хуох. Биһиэхэ буолла манныгытан хахалы менталитетин бир бар. Ол иһин штакетник курдук оҥорбуппут. Олора клиеннарбыт, жителлэрбит бэйэ-бэйэлэрин кытта общайся гыннар диэн, доҕордостунар диэн холобура. Оннуттан элементарно холобура кэргэнин, например, холобура иһит сууйа турар. Уонна профлиз көрөн олорордуу или же или же холобура үчүгэй баай холобура улусаны көрөн чыычаахтар кэлэн ыллыыллар хайыллар аһаҕас аһаҕас алар Оччоҕуна үөрэ-үөрэ аһылыгын астыыр, үөрэ-үөрэ иһитин хуйар Оннук курдук буолуохтаах, идеябыт оннук аана. Билигин хас ыал олорорүй? Уонна хас киһи хас ыал олохсуйуохтааҕый? Билигин биһиги биир уулуссабытын бүтэрдибит, биэс уулуссаттан сэттэ диэн уулуссабытын бүтэрдибит, онтуобут 105 дьиэлээхпит онно. Уонна ону таһынан где-то 5-6 домов еще построили. Биир квадратный метрде быһа холоон төһө буолуоҕай? Маны көрөөччүлэр тутатына интириэһиргиир буолуохтаахтар. Биир квадратный метр эбит урукку ыһыанынан биэһэнчэтэ билигин, конечно, где-то ну 60 тысяч алтуонтан хааланар. Онно, конечно, туга олобура туга элбэх тутуу ымпыга чымпыга элбэх буолла дии. Олора черновой диэн баар, чисто предчистовой диэн баар, электриката киирэр, холобура септиктаах, гаражтаах, автоматические ворота, үчүгэй түннүктэр. Үчүгэй фасад, холобура ити краскатын иин көрөргүт буолуо баар. Билин көрдөрөр буоллахтарына, конечно. Тугун талаһардыбыт, а цветовой тугун көрө сатыыбыт маннык. Стилистикатын көрө сатыыбыт. Ото бу чахчы даҕаны саҥа уонна ураты диэн этиэххэ наада буолар. Дето инникитин холор бу хаҥа туллан эрдэҕэ. Дии инникитин өссө манна туох баар буолар бу инфраструктура өттүнэн ылан көрдөххө. Уһуйаан, оскуола. Инфраструктураны көрдөххө биһи бөһүөлэкпит холобура туох туох территория, охраняемая территория. Шлагбаумнаахпыт, онон киирэллэр ыалдьыттар холобура. Тон олороочулар эмиэ. Онно ыалдьыт кэллэҕинэ тугунан шлагбаумы телефонунан арыйаллар. Вот ол иһимээни киһи киирбэт ылдын даҕаны. Вот ону таһынан ити эппитим курдук единый стилистикалаахпыт дьиэлэргэ холобура кып-кыра дьиэтигэр уп-улахан дьиэ турбат. Например, вот ону маарыҥнаһар дьиэлэр тураллар. Вот ону таһынан микрорайоммут үрэх үрдүгэр турар. Ол иһин хайын холобура маннык дьон хөтөлүүллэр. Уонна Теплицаҕа үчүгэй буолуо дии. Теплицалаах киһи аҕыйах, конечно. Ол гынан баран холобура хайын өттүгэр тобы погода позволяет дырыгар, холобура киһи таххан онно набережныйга хүүрүөн хөп, хайын хөп. Вот ол моменттарын учеттаан тураммыт биһиги холобура набережный бытыгар, например, беговой дорожка былааннаатыбыт. Вот детская площадка, спортивная маннык туохтар. Ну и Газ Газ бар, газ киллэрбиппит, улахан аҥар газтаах турар. Вот, уот бар, уонна уличное освещение лаахпыт, что как, ну, Билин хаамай наада. Билин хаамай наада буолла. Тымныы кыһыҥҥы киэһэлэргэ. Аны туран дьон наһаа куттанар маннык дьиэ туттарарын, уопсайа маннык ыларын, туоххар албыннатыам, баҕар дьиэбин туттара хаччыбын ылан бараннар төнүннэриэхтэрэ хуоҕа диэн. Оттон эһиги манна дьэ хайдах үлэлэһэҕитий? Это итинник уустук вопрос. Холобура аҕыйах туох тэрилтэ, то недобросовестный диэхэ ду. Нучалыһар. Оннук эттэхэ холобура уопсай тугу барытын манна хайыылар, бортулуулар. Ол гынан баратан баронуктар бодах була. Дьиэ бөҕө тутуллар, хылай дьиэ бөҕөтө киирэр. Уоттар, конечно, кыһалла хатыыллар, атын ипылыр эмиэ тэбин холобура бэйэ эмиэ холобура бэйэбит кыахпытынан үлэлиибит. Онно буллаҕына туох диэхпин баарабын. Бии бэйэбит ирбитиэр тутар буоламмыт, холобура дьон биһиэхэ кэлэр. Ону биһи кинилэри кытта хадыр ыкса үлэлэһэбит. Вот. А так ааспыт сыл, конечно, бу ааһан эрэр сылгырхан оҥостук ааста. Олору бары билэҕит. Материалга хыына таҕыста, тимиргэ, маска, то барытыгар. Ол иһин була былырыҥҥы контракттарбытын билин хабаһатыы сылдьабыт холобура. Ол гынама биһинне дальше барар дальше тутар булаппыт. Өссө даҕаны где-то Аҕыс участок бар. Ол иһин өссө даҕаны холотон клиеннэр көрөр буллаххытына кэлиэххитин сөп холобура. Семен, оттон эн бэйэҥ аныгылыы ити дьиэлэри бу түөлбэҕэ көрөҕүн дии. Онуоха буоллаҕына эн уоттаах киһи быһыытынан хайдах үчүгэй дии саныыгыный? Холобур, гарааһы кытары дьиэ бииргэ тураллара үчүгэй дуу, гараж хайаан да туспа туруохтаах дуу? Эн бэйэҥ тус санааҥ хайдаҕый? Бэйэм тус санаам, конечно, мин холобура бэйэбэр, например. Бэйэҕэр эбитэ буолла. Бэйэбэр эбитэ буоллар, бэйэбэр онно туттубутум. Тутта сылдьабын, онно гараж үрдүөр олоробун. Онно буллаҕына дьон хайдара маннык саныыллар, но туох буллаа дии. Киһи билин олоро массыыната хо киһи хо. Пин бир массыынан почти как член, член семьи. Ол иһин буллаҕына киһи маннык холобура гараж ыкса турара, чугас турара удобно дии саныыбын. То есть туох бар коммуникациям барыта онно хайыр. А то дьоннор буллаҕына холобура хайыллар. Котеллары, кухнялары диин турар болар. Ити мен бар хаддара холобура туох дьиэ иһигэр баара. А так Биһи дьиэлэрбит билигин үксэ таас дьиэ. Вот он это эппитим курдук ДВИ-га эппиэттиир, дальневосточный ипотека. Вот сирдэрбит ИЖС-тар. Вот. Сеп, оттон бу иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Ити курдук оттон биһиги Сайдам диэн саҥа кэм түөлбэтин туһунан биһиги сиһилии биллибит. Онтон эһиги өскөтүн билсиэххитин баҕарар буолаххытына ити нүөмэрдэрэ эмиэ биһиги күөх экраҥҥа көрдөрдүбүт. Эйиэхэ бу хассарда кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан онтон хас биирдии киһи төрөөбүт дойдутугар биллэн турар сирдээх, миэстэлээх, дьиэлээх бөҕө буолуохтаах. Махтанабыт. Билигин чахчы үгүс дьон дьиэлэрин киэргэтэ аҕай буолуохтаахтар. Аан бастаан ууйаллар, хотоллор, хаҥа сылга бэлэмнэнэллэр, киртэн-хохтон урукку малларыттан халларыттан аккаастаналлар. Оннотон Инньэ холобура урукку малтан халтан аккаастаналлар диэн эрдэ диэн да биитэр былааны холобура ахсынньы 31 күнүгэр суунуохтаахпын эбэтэр холобура ол күн дьиэҕэ хонуохтаахпын. Хо холобура оннук диэн этэллэр бытта дии холобур эрдэ хунахан хунарынан хунахан эрэрэн. Холобура, ахсынньы 31 күнүгэр бу сыл холобура били куһаан санаатын барытын хууйабын иин дьам дииллэрэ төһө оруннааҕый диэханыгын эн? Оттон ким хайдах итэҕэллээҕиттэн төһө итэҕэйээриттэн буолуо диэ. Бу итэҕэйэрин итэҕэйдиннэр эрээрин тохолура бу 31-ке халаат кырбаабаккын уһууна хартахпытына. Ото дьон баанньыктаналлар игинэ баанньыктаах дьоннор анаан минээннэр 31 чыһылаҕа. Оннооҕор оннук киинэ бар дии. Дии онтон аха онтон дьиэни хомуйууга хаһан эн сүбэлиэнтэй? Эрдэ да? Оттон билиҥҥиттэн кыра-кыралаан хомуйан хаҕалыыллар аныаха буллаҕына дьон бэйэлэрин хэкэдэриттэн аккаастаналларын наһаа харыһыйаллар эбит ол иһин наада буолуоҕа дии да бу таҥас бу мал наада буолуо диэн уура сылдьаллар оннук үйэлэр тухары сытар эбит сэп ол стереотипкатын нууччалыы эттэххэ ылан быраҕан кэбиһиэххитин наада тоҕо диэтэххэ эһиги эргэттэн аккаастаннаххытына саҥа биирдэ кэлэр диэн этэллэр. Онтон холбура хаһаатаабатаҕа хуо биһиги оттон биле холбура урукку эргэрбит мебеллэри үрдээч үтүк сөргүтэн көрөбүт дии. Миһин ыкпарата эмиэ даҕаны холбура хаҥа тыын биэрэрэ үчүгэй буотахтар. Аха, то ол мебеллэргэ хаҥа тыын киһи биэриэн сөп. Таҥаска иҥниэ даҕан дии. А таҥаска буоллун өөр баа туттуллубакка сытар эһээкэйдэр баар буолаачылар аха хандар маннык ыскаа биһигэр өөр дөр сыталлар онтон киһиһин аккаастаныан сөп. Биһиэхэ манна тиит тымныы Моруос оҕонньор уонна Хаарчаананы көрдөрбүттэр били бааталаах эн диэн кэпсээбитим дии баарын. Онуоха буоллаҕына дьэ бу урукку Моруос оҕонньор уонна Хаарчаананы наһаа сүдүк түһэрэн ыыппыттар махтанабыт. Наһаа сүүйдэр дии. Онтон биһиги биэрбитин салгыы табыт бу сахабыт тылын кэскилэ хас биирдиибититтэн тутулуктаах. Маныаха суруналыыстар бу тиэмэ тула ырытаары анаан муһуннулар уонна санааларын кытта үлэһиннилэр. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжеты болҕойуҥ. Төрөөбүт төрүт тылбыт сүтэн, симэлийэн хаалбатын туһугар Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһа Балысхан сайдыы тылга сабыдыала хайдах дьаһанабыт диэн ааттаах төгүрүк остуол тула аһаҕас кэпсэтиигэ суруналыыстары муста. Төгүрүк остуолга саха тыла бүгүн көрсөр кыһалҕаларын, кэнчээри ыччакка гаджет, араас социальнай ситимнэр сабыдыалларын, оҕоҕо аналлаах сахалыы кинигэ, сонуну киэҥник тарҕатар эйгэ үлэтин тула ырытыһыы буолан ааста. Оттон биллэрин курдук, билигин бу дойдуга, аан дойдуга балысхан сайдыы бара турар дии. Цифровизация диэн, интернет диэн, YouTube диэн киирдэ барыта саҥа ситимнэр. Онно биһиэхэҕэ бу сахалыы тылга улахан куттал үөскээтэ. Ол курдук биһиги бу суруналыыстар, холобура, сахалыы суруйар, сахалыы саҥарар, көрдөрөр дьоҥҥо истээччибит, көрөөччүбүт, сурутааччыбыт аҕыйаан иһэр. Ордук оҕолор өртүлэриттэн, ыччат өртүттэн. Ол иһин улахан проблема буолла диэн. Кэпсэтиигэ саха тылын уруогун эбии чааһын элбэтиини, олоххо балысхан сайдыы тэтимин кытары тэҥҥэ хаамсар туһугар аныгы технологиялары туһанан YouTube-ханааллары, гаджеттарга сахалыы киинэлэри киллэриини, оҕо литературатын сайыннарыыны уонна да атын үгүс сүбэлэри кытары биир идэлээхтэр үллэһиннилэр. Кэпсэтиилэр былаас өйүөн наада. Уонна ханнык эрэ материальнай көмө, ханнык эрэ материальнай быһаарыы, уураах, сокуон, дьаһал буолан тахсарыгар тахсара буоллар, бу маннык түмсүүлэр үлэлэрэ биллэн турар, быдан туһалаах буолуо этэ. Бу биһиги сахалар уруккута бэйэбит бүөмнээн сибээһэ суох олорбут буоллахпытына биһи тылбытын чөл тутан олорбуппут. Онтон үйэбит сайдан, балысхан сайдыы тахсан бу биһиги оҕолорбут нууччалыы интернеттэн мультиктары көрөннөр, онно контеннэригэр үөрэнэннэр олох нууччалыы баран эрэллэр. Онон мин санаабар бу государственнай политика буолуохтаах диэхинибин тыл чөлүгэр хааларыгар сахалыы тыл. Тыла суох, омук суох. Сахалыы суруйар, саҥарар суруналыыстар бары күүскэ долгуйалларын туһунан биллэрдилэр. Төгүрүк остуол түмүгэр сүбэ-торку ылылынна. Саха тылын эйгэтин кэҥэтэргэ, харыстыырга туһуламмыт миэрэлэри ылынарга, сүбэлэр түмүктэринэн бырабыыталыстыбаҕа туһааннаах министиэристибэлэргэ этиилэр киллэриллиэхтэрэ. Виктория Попова, Андрей Рукавишников, Катерина Азарова. Саҥа күн. Биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт, онтон билигин бары күүппүт бу коммунальнай өҥөҕө көрүллэр субсидия туһунан эһиэхэ кэбистэбит. Өскөтүн ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэргэр ыытыаххытын сөп. Мин элбэхтэ истээччибин ээ, уже бу субсидияҕа хүүрэ сылдьабыт, НДФЛ наада диэн дьон сэргэ маны хүүрэ сылдьарын көрөөччүбүн. Онто мунаахсыйар киһи олус диэн элбэх диэн этиэххэ наада буолар. Онно биһиги бүгүн эһиэхэ наан туһалаах кэпсэтиини ыытыахпыт. Онон оттон күөх экраннаргытыгар чугаһааҥ, коммунальнай өҥөҕө көрүллэр субсидия туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Субсидия ааҕыныстыбатын физическэй сирэйдэри кытта үлэҕэ салаатын сүрүннүүр экономиһа Лариса Петровна Семенова бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор. Үтүө сарданан уонна Нам улууһун аадырыстаах субсидия службатын сүрүннүүр экономиһа биһиэхэ манна кэлэн олорор Ольга Михайловна биһиэхэ бу сарда эмиэ кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэрем субсидияларга туох ураты условиялар баалларый? Баһаалыстыбытынан бастаан кэпсээн хаалыахха. Бу манна олорор дьиэҕэ олорор дьиэҕит бэйэн тус бас билигэр буолуохтаах. Бу дьиэҕэ постоянный пропискалаах буолуохтааххын. Аха. Уонна олох-дьаһах коммунальнай өҥөлөрүгэр иэһэ суох буолуохтааххын. Уонна бу коммунальнай ороскуотун дьиэ кэргэн уопсай дохуотуттан үрдүк 15 бырыһыанынан үрдүк буолла субсидия хапсыахха сөп. Ол аата субсидия барыларыгар көрүллүбэт. Барыларыгар көрүллүбэт. Аха, ол аата эн өскөтүн хамнаһыҥ бу прожиточный минимумҥа эппиэттэспэт буоллаҕына диэн да простойдук өйдүүр буоллаххына. Онтон ханнык коммунальнай өҥөлөргө бэриллэрий субсидия? Аха, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ итиигэр, итии тымныы ууга, канализацияҕа, бөххө уонна да атын коммунальнай өҥөлөргө. Онтон чааһынай дьиэлэргэ уокка, гааска, маһынан, чоҕунан, уотунан оттуллар дьиэлэргэ ууга уонна билигин ТКО диэн баар буолла дии, ол ТКО-ҕа эмиэ көрүллэр. Ханнык ото бу докумуоннары туттарыахха сөбүй? Докумуоннара тон докумуоннарын туһунан эттэхэ постояннай бу олорор дьиэлэригэр пропискалаах буолуохтаахтар обязательно ол пропискаларын туһунан туоһулуур тугу докумуон документы биһибээбит ылабыт паспордара главное дьиэлэрин туоһулуур докумуонун эмиэ бэйэбит ылабыт ону таһынан коммунальнай өҥөҕө иэһэ суох буолуохтаахтарын буолуохтаахтар ол туһунан эмиэ биһибээбит ылар буолабыт кинилэр дьон гражданнар бэйэлэрэ основной докуменнарын биһиэхэ аҕалаллар паспордара оҕолорун свидетельстволара доходторун туһунан обязательно биэрэр иннинээҕи ыйдарын алта ыйын аҕалаллар уонна бу 2022 сыл тохсунньу бастакы ый бастакы күнтэн биһиэхэ чэпчэтии көрүллэр ол иэһэ суох иэстээх үс сыл иһинэн иэстээх суут уурааҕа таххыбыт дьоҥҥо эрэ субсидия бэриллибэт онтон иэстээх эрээри суут уурааҕа таххыбатах буоллаҕына бу дьоннор субсидияҕа докумуон биэриэхтэрин сөп. Ханнык ыйга докумуону туттарыахха сөбүй? Субсидия биэр докумуон туттарыыта сайабылыанньа биэриитэ осайынан туох киһи бэйэтэ бас хаһан баҕарар биэриэн сөп. Бэйэтэ билэр. Бэйэтэ билэр хаһан. Онно хааччаҕа суох. Ый 15-гэр дылы биэрдэҕинэ бу ыйтан ааҕыллар. Ый 16-тан биэрдэҕинэ кэлэр ый бастакы. Мин олох таайабын көрөөччүлэр баһаалыста маны ыйытыҥытыы дииллэр буолуохтаахтар. Соҕотох ийэлэр, аҕаллар, элбэх оҕолоох ыал, уонна оттон пенсионер пенсияҕа олорор дьон кинилэргэ хатыр маны чэпчэтии дуу, туох маннык субсидия көрүллэр дуу суохту? Хайдаҕа итиннэ туох диэн этитигитий? Кинилэргэ ымдыды диэн туохтара хайаан чэпчэтиилээх көрүллэр. Элбэх от пяти более детей диэн биэс оҕолоохтон уонна соҕотох олорор үлэлээбэт пенсионердарга диэн чэпчэтии көрүллэр. Аты субсидия харчыта ый аайы кэлэр да эбэтэр маннык мунньуллан баран биирдэ эмискэ кэлэн түһэр дуу? Субсидия харчыта ый аайы түһэр, ый бастакы аҥарыгар аарыллар, алта ый устата барыллар. Суммата төһөнүй? Суох араас-араас болар. Быһа холоон ортотунан. Быһа холоон ортотунан Билигин республика үрдүнэн ча ортотунан ыйга үс тыһыынча, үс аҥаар тыһыынча курдук. Биир алга көрүллэр. Куорат олохтоохтор ото биллэн турар манна кэлэннэр бээлэр быһаарсыахтарын сөп булаа дии миэстэтигэр. Билигин буоллаҕына Саха сирин олохтоохторо көрөр буолуохтаахтар уонна ото биһиги бу субсидия чааһыгар ханна үүрэбитий, ханна дөкүмүөннэрбитин биэрэбитий диэн мунаахсыйбыт буолуохтаахтар. Билигин бу Саха Республика Российская Федерация правительствотын урааҕынан 1953 нөмердээх урааҕынан тус бэйэ сайабылыанньаны биэрии сулууспаҕа биэрии тохтоон турар һэп. Сайабылыанньаны биэрэллэр икки ньыманан, ол эбэтэр элбэх өҥөнү оҥорор мои документы офистарын өҥө биэрэллэр. Иккис буоллаҕына Е Якутия муниципальный портал нөҥүө капитальный ремонтҥа өҥөнү заявление береллер уонна Тугунан федеральнай портал нөҥүө субсидияҕа сайабылыанньа ыытыахтара. Биһиэхэ мана ити киирэр саҥа дьиэҕэ киирбит дьон хаһан биэрэллэр субсидияҕа диэн? Саҥа дьиэҕэ киирбиттэр докумуоннарын обязательно бэйэлэрин ааттарыгар оҥорторбут буолуохтаахтар уонна онно пропискаларын пропискалара обязательно ирдэнэр. Капитальный ремонт диэн баар дии. Аха, дьэ бу өрөмүөн төлөбүрүн компенсациятын ким туһанар бырааптааҕый? Капитальный ремонт бу Саха Республикатын үс нүөмэрдээх быраабылатыгар оҥоһуллан 2016 сыллаахтан хеттуон саастарын ааспыт саастаах дьоҥҥо бэриллэр. Хеттуоннартан аҕыһын саастаах дьоҥҥо капитальный өрөмүөн элбэх квартиралаах дьиэ капитальный өрөмүөнүн төлөөбүт төлөөбүтүгэр компенсация бэриллэр. Аҕыһын саастаахтарга үөһэ 100% төннөрүллэр. Ханнык докумуоннар наадалар компенсация? Компенсацияҕа тугун пааспара уонна үлэлээбэтин туһунан үлэ кинискэтэ. Оны таһынан баанын счетун нүөмэрин наада. Компенсацияларга сайабылыанньа төһө чаастатык бэриллэр? Сайабылыанньаны хаһан баҕарар эми биэрэххэ сөп. Бу 2020 сылтан, муусуктартан сайабылыанньаны биирдэ эрэ биэрэбит. Бэриллэр буолла. Биирдэ биэрдэҕинэ, онтон төлөөбүт ыйыттан холобура төлөөтө даҕаны ол ыйга кини компенсациятын суммата ааһар. Мин буола эрдэттэн бартын төлүү сырыттым уонна эмискэ субсидияҕа биэрбиппэр онтон төһө бырыһыаны төннөн кэлэр? Мини билиэхпин баҕарабын. Ол субсидия суммата буоллаҕына киһи төһө дохуоттааҕыттан, дьиэн квадрата төһө иэннээҕиттэн, онно төһөнү эн коммунальнай өҥөҕө төлүүргүттэн тутулуктаах буолар. Атын манна ыйыталар сеп Дьокуускайга быйыл саҥа пропискаламмытым ханна баран ыйдааҕы коммунальнай услугабын субсидия докумуонун туттарабын пенсионербын докумуонум барыта бэлэм диэбит. Итиннэ эппитим курдук элбэх өҥөнү оҥорор туох офистан өҥө мои документы өҥө туттарар эбэтэр ити туох федеральный портал нөҥө личный кабинетын нөҥө биэриэннэр. Онтон оскуола оҕото пропискалаах уонна атын куоракка олорор буоллахтарына соҕотох эбээҕи субсидия көрүллэр дуо диэннэ кылгас эппиэти хоруйдуохха диэ. Соҕотох олорор эбээҕи бэриллиэн сөп только ол оскуола оҕото постоянный пропискалаах буоллаҕына ийэтин аҕатын дохода эмиэ наада. Наһаа үчүгэй барытын сиһилии өйдөнөр гына кэсээбиккит эһиэхэ махтанабыт. Онутан кэлэн иһэр саҥа дьылдан исинник эҕэрдэлиибит. Онутан бу субсидиялаах дьон чахчы олорон хаалбакка дөкүмүөннэрин хомуйсаннар тиийэннэр отон хаччыларын төрүннэрэллэригэр махтанабыт. Себатта күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, илдьиттэргитин ыытыҥ сотору кэминэн ааҕыахпыт. Өссөлбөх сонуна иһиген vkonline.ru сайтка ааҕыахтан сөп биитэр биһиги мобильнай сыһыарыыбытыгар. Оннугутун тымныы Моруос уонна Хаарчаана дьиэлэригэр баарынаһаа сүдүк манна эмиэ түһэрэн ыыталлар баһаалыста көрдөрүөххэ. Хадара оҕо саас ахтылҕана оттон үгүс дьоҥҥо бу маннык тымныы Моруоһунан уонна Хаарчаананан өйдөммүт буолуохтаахтар. Онтон бу наһаа үчүгдүк биһи көрөөччүлэрбит кыһаллан туран хаартыскаҕа түһэрэн ыыппыттарын көрдөрөбүт. Онтон бу холобур кыһыҥҥы кэмҥэ билигин олус диэн тымныы диэн маныаха бу айаҥҥа буоллун суоппардар бука диэн тимир көлөҕөтүн көрүнүн диэн ыҥырабыт. Холобур бу тымныыга айаннан истэххэ тимир көлө алдьаннаҕына то иэдээҥҥэ иэдээн буолар буллаҕа. Дьэ маныаха наан бу холобура били үрүҥ түүн диэн киинэ бар дии көрбүтүн. Аха, көрөн. Дьиҥнээх дьиҥ олоххо буолбут олоҕуран оҥоһуллубут киинэ. Бу маны хатыламматын туһугар эһиги айанныаххыт иннигэр массыынаҕытын көрүнүөхтээххит. Хайдах хөпкө бу холобур биһиги тымныыттан харыстыыбытый массыынабытын итиэннэ холобур бу айаннааччылар эһиги эмиэ таҥаскытын саппытын көрүнүн билигин былааны холобур ээ массыынаҕа оһох баар диэн бараннар холобур чараастыктан барар түгэн эмиэ баар буолуон сөп. Айан диэн айан араас буолуон сөп айаҥҥа онон үс бүк болҕомтолоох буолун диэн эһиэхэ этэбит. Салгыы былааны Семен Черкашин бэлэмнээбит сүрэтин болҕойуҥ. Тимир көлөбүт кыһын устата моһуктаабатын туһугар суоппардар көрүнэллэрэ ордук элбиир. Ол курдук тимир көлөбүт сылаастык уонна эрэллээхтик айанныырбыт туһугар тугу билиэхпитин нааданый? Сөпкө түбүлэйдааһын хайаан даҕаны сэрэхтээх буолуохха наада глушитель барар сиригэр, онно хайаан да асбестан, тимир умайбат ньалбааннаан дуу, хайаан дуу, туоһорохтор эти бээлэри үтүплэйдилэр. Таах дьиэҕэ гаражка, онно били билбэхэлэр таах билигин тардан биэлэр, ону глушительгэ таарыйан умайан таххар. Таһылтаан умайыы таххар. Сыарыы тэстэриин буоллаҕына киһи мээнэ үтүплэйдиирэ эмиэ эбэ оһох диэн баран. Кыһын өттүгэр убаҕас соҕус арыы ордук дьаһаныбын. Тойдорго тымныыга арыы арыйда хойдор. элбээтэ. Манна арыйда сылаас соҕус ордук убаҕас ордук буолуо. Кини тымныыга ороскуола элбэх буолар моторга. Оттон сылаас сыртаҕына кини бэйэтин температурагытыр арыйдаҕына бензиҥҥэ даҕаны ороскуола арыйдаччыыр. Онно тымныы күүстээх холгуну обордоҕуна биир моторга куһаҕан. Сокуннуон сөп, хайыан сөп, онтон эмиэ уже ремону булар. Тимир көлөбүтүн көрүнэн, суолга иискэ тахсарбытыгар болҕомтолоохтук суол быраабатын тутуһан айанныыр наада. Буруо уонна туман мэһэйдиир буолан, дьон суолу туораан иһэллэрэ дьон көстөрө уустуктаах буолар. Суоппардар бу маннык туманнаах кэмҥэ дьон элбэх сылдьар миэстэлэригэр пешеходный переходтар, үөрэх кыһаларын, оптуобус тохтобулларын аттыгар хайандаана бытааннык айанныахтарын наада, сатыы сылдьааччылар эмиэ бэйэлэрэ көҥүллэнэн эрэр миэстэлэринэн туоруохтарын наада, онуттан туоруон иннэ хайаан да тула өттүлэрин көрөн. Сатыы сылдьааччылар бу маннык блин сарсыарда эрдэ хараҥа буолар, киэһэ эрдэ хараҥарар, плюс инник туманныыр, хаардыыр, ол иһин таҥастаргар уоту тэйдэритиктэри кэтиэхтэрин наада. Чуолаан бу оҕолорун оҕолоргор хааччыйыахтарын наада. Тоҕо диэн блин оҕолор этэҥҥэ үөрэнэ сылдьаллар. Ол иһин сарсыарда эрдэ бараллар, киэһэ хойут кэлэллэр, кружокка бараллар кэлэллэр. Ол иһин таҥастаргар хайаан даҕаны уоту тэйдэр эттиктэринэн хааччыйан оҕолор уонна бэйэлэрэ уопсайынан суолга бэйэлэрин бэлиэтииллэр. Кыһын өттүгэр бу кыра массыыналар улахан тимир көлөлөргө тиийэн түһэллэрэ элбиир. Чуолаан бу междугороднай трассаларга. Ол иһин бу суолга иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар государственная инспекция большегрузтаах суоппардарга сүбэлиэ этэ. Кэннинээҥи кузовка эбии уот туруоралара бобуллубат. Ол эрэн бу технический регламент биир ирдэбиллээхтик туруортарар. Ол курдук кэннигэр кыһыл өҥнөөх габаритные огни туруоруохха сөп, иккиттэн элбэҕи суох буолуохтаах. Уонна заводской фараттан 60 сантиметр үөһэ буолуо суохтаах. Иккиһинэн эбии кэннигэр противотуманные фонари туруоруохха сөп, эмиэ кыһыл өҥнөөх. Эмиэ иккиттэн элбэх штука буолуохтаах. Ол таһынан бу асимметричное положение буолуохтаах. Суолга саахал ахсаанын бары суол быраабылатын тутуһан сырыттахпытына аччатар кыахтаахпыт. Куорат иһигэр тимир көлө сырыыта элбээтэ. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга бэлэмнэнэн улуустан киирии-тахсыы элбиир. Онон суолга сэрэхтээх болҕомтолоох буолуу булгуччулаах. Олус диэн үчүгэй, чахчы даҕаны эһиги аскыт мэлдьиҥ эмтиэлээх уонна туһалаах буоллун диэн баҕарабыт. Онтон Таатта улууһугар бу Былатын Ойуунскай аатын сүгэр Чөркөөх оскуолатын түмэлигэр бу педагогикаҕа улахан болҕомто ууруллар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка. Былатын Ойуунускай аатын чиэстээхтик сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын баай ис хоһоонноох музейа хомойуох иһин уокка былдьаммыта. Уон сылтан бэттэх барытын хаттаан хомуйар үлэни тиһигин быспакка ыыталлар. Марианна Сокольникова салайыытынан оҕолор араас сылларга бу үөрэх кыһатын бүтэрбит выпускниктар ахтыыларын, хаартыскаларын хомуйаллар. Биһиги оскуола түмэлигэ выпускниктар историялара Чөркөөх оскуолата орто оскуола буолбутуттан саҕаланар. 1959 сыллаахха бастакы выпускниктар хүрбэ биир оҕо буолан бүтэрбиттэрэ. Биһи оскуола 115 сыллаах юбилейыгар анаан ирдэбил үлэ ылбыппыт. 1961 сыллаахха, 1962 сыллаахха үөрэммит оҕолор туохтара да суох буолан билигин 11 кылааска үөрэнэр оҕолор ахтыыларын уонна хаартыскаларын хомуйан оҥорбуттара. Кэпсээҥҥит кылааһым оҕолоро выпускниктар тустарынан бастакы книга буолар. Бу 1966 сыллаах выпускница Елена Филимоновна Кузьмина суруйан оскуолаҕа бэлэхтээбитэ. Бу 1991 сыллааҕы выпускниктарга ананан хомуллубут материал. Мин эбэм Аржакова Екатерина Ильинична Платон Алексеевич Ойунскай атынан оскуолаҕа өр сылларга пионер вожатайынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии дьон оҥотторбут пионердарыгар бар карточкалара бар. Бу холобур маршрутный лист на пути к своей высоте. Пионера Варламовой Оксаны, ученица 4 класса Черкасской средней школы. Манна оҕолор бэйэлэрин үрдэллэрин сыалларын суруналлар эбит. Трудовая книжка школьника. Онно оҕолор тугу үлэлээбиттэрин, хаһан үлэлээбиттэрин суруйаллар, подпись туруоттараллар эбит. Тетрадь прилежания. Онно оҕолор хас сыана ылбыттарын, уруокка төһө бэрэдэктээхтик олорбуттарынан күрэхтэһэллэр эбит. Оскуола маны таһынан үөрэх аһаҕас эйгэтин тэрийэр соруктан киэҥник биллибит историко-мемориальнай музейы кытта итиэннэ Былатын Ойуунскайга анаммыт государственность түмэлин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлэһэр. Бары предметтэргэ музейнай уруоктар. Уруогу таһынан дьарыктар, экспонаттары чинчийии, экскурсовод оскуолата, саарыннар түһүлгэлэрэ уонна сайыҥҥы лааҕырдар үлэлээн кэллилэр. Биһиги бу музейы кытта бииргэ, бииргэ үлэлиир үлэбитин бырайыак оҥороммут көмүскээбиппит уонна инновационно-культурно-образовательный комплекс буолбуппут. Ити 2015 сыллаахха. Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччытынан үлэлии олорон Федосия Васильевна Габышева биһиги туруорсубутун өйөөн, биһиги оскуолабытыгар тылы төгүрүччү үлэлиир Сардаана республиканскай лааҕыр аһыллыбыта. Пандемия иннинэ республика араас улуустарыттан оҕолор кэлэннэр биһиэхэ кыһыҥҥы ыйдарга дьарыктаналлар этэ уонна сайынын хомус уонна умсулхан литературнай лааҕыр үлэлииллэр. Холобура, биһиэхэ Словакияттан англичанин кэлэн оҕолорго языковой школа ыыппыта. Оннуттан маны таһынан биһиги оскуола тыл учууталларын холбоһуктара околоро кэлбит оҕолор бар экспонаттары легендаларын үчүгдүк үөрэтэн баран английскайдыы, сахалыы, нууччалыы кэпсииллэрин хитиспиппит. Кулун тутар ыйга Новосибирскай куораттан учуонай кэлбитэ Алексей Талашкин. Кинини кытта колоколан чинчийбиппит. Химический составын билбиппит. Специальный пүрбүөрүнэн. Сам элбэх медь буолбута, хам аҕыйах никель буолбута. Түмүккэ этиэм этэ, Түркэх музейыгар элбэх экспонаттаах. Ону биирдиигин чинчийдэххинэ, көрдөххүнэ, үөрэтэххинэ элбэҕи билиэн этэ. Бу курдук оҕолор музей баай фондатын, кэм-кэрдии кэрэһиттэрин чинчийэн, билиилэрин хаҥаталлар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Күнү көрөөччүлэр биһиги биэрибитин салгыы табыт. Билигин кэпсэтэр темабыт саҥа дьыллааҕы баҕа санааны уруһуйда диэн темаҕа биһиги бу хасарда кэпсэтэбит. Чахчы таһаҥа дьылбыт буолар олох бучугаһаата кэлэр нэдиэлэ бээтинсэтигэр номнуо 31 чыһыла улаата баара-суоҕа 11 эрэ хонук хаалла. Саҥа дьыллааҕы баҕа санааҕын уруһуйдаа диэн бырайыак бэт интэриэһинэй бырайыак туһунан биһиги кэпсэтээри ыҥырдыбыт. Суолдьут кулууп салайааччытын Максим Спиридонов бүгүн биһиги хасардааҥы ыалдьыппыт. Кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэ буоллун, дьэ уонна бу бырайыак туһунан кэпсиириҥ эбитэ буолла. Үтүө күнүнэн, үтүө хасадан, онтон биһиги бу бырайыакпыт буоллаҕына бэйэтин туспа миссиялаах диэххэ сөп буолла. Дьэ, оҕо уруһуйга кыттар, Уонна то холо били сыналанар буолла дьолорхуйа. Ол да ол кэнниттэн биһи ол туохпут буоллаҕына бэйэбит да миссиябыт буолар буолла диэбит туохха тымныы оҕонньорго дьэн биэрэһин диэн. Биһиги почтальон оруолун оонньуубут. Ол курдук буоллаҕына ол суруктар маннык электронный ыыталар биһиэхэ оҕолор. Ону бартан распечаткалатан бараммыт дьэ бу бартын видео устабыт. Бу дьиннээхтии дьэ бардыбыт диэн ону били сааһылаан сааһылаан бараммыт кыһыл мешочек туруган бараммыт, дьэ тымныы оҕонньорбутугар барабыт. Тымныы оҕонньорбут буоллаҕына бу куорат таһыгар буотах куораттан ыраах баар, ити Ленский столбынан дальше бардаххына, ону биһиэнтэн туох диэн буолар. Ол баар хирэ ыраах болан уна ырыгаттардаах буолла дии. Онно бартын биһи бу эпикка ханюччут навыки выживанияны бартын устан көрдөрөн, бу уоту хайдах тымныыга хайыр бартын ону көрдөрөн бараммыт, дьэ бу сүбэ тохсус тыыһылаҕа бу оҕолорго уонна төрөппүттэргэ бу көрдөрүөхтээхпит. Тымныы Тымныы оҕодого тиэттибиттэн олорутта. Мин өйдөбүлбүнэн өйдөөбүппүн улаата маннык. Чэ оҕо хуруйда дии, хуруйан ыытта. Чэ мин тугу баҕарабын, планшет баҕарабын диэн суруйбут эбит. Оонньоон диэн сеп, планшет баҕарабын диэбит, суруйбут, ыыппыт. Эһиги ону көрдүгүт, дьэ уруһуйун көрдүгүт. Уонна оттон ону оҕо бэйэтэ маннык көрөн олорор да. Ол мин хуругум хайдах маннык тиийэр эбитий диэн да. Били мультик курдук. Ол ол мультик була туох була били хебеске мультик били снеговик хордох туох били Дед Морозко тут тиэрдээри, бөрөлөрү көрсөр, ыраах мэһэйдэри көрсөр, массыынатал дьонор ол курдук буола биһиэнэ ментон оннук курдук кыра ынык сценарийдаах буолар. Онно биһиэнтон бэйэбит эпикалы инне хыдьы үөрэммит дьоннор барабыт, онно тэҥ операторбыт эмиэ элбэх биһи похуоттарбытыгар ойууга хыдьыспыт ол буолан, оттон эрдэттэн бары бэлэмнээхпит. Оннотон үчүгэй баҕайы маннык салгыылаах кыра маннык проект буолуо диэн бигэр эллээхпит ити тохтутугар. Ол үчүгэй. Онтон ити холобура мин итиннэ кыттыыны ылыахпын баҕарар буоллахпына ханна сиһилии билсэбин? Инне буоллаҕына оттон биһиги Инстаграм системитигэр ити юный искатель хоруйдаххына хараастаххар, онно оттон бэйэҕит хоруйан директ хоруйаҥҥыт, онно оттон телефоммут нүмеригэр онно барыта хурулла сылдьар. Онно кииргэнтэ эриэҥҥит билсэҥҥит сүрдээх боростой. Уруһуйдаан баран, хаарска түһэрэн баран ытыаххын эрэ наада. Саастарынан хааччахтааҕа буолуо. Холобур, Дьулус мин ытыахпын баар. Холобур, маннык биһиги оттон сыаналар буол барта дии. Онно бэйэтэ маннык туохтаах дипломнаах, онно кыра бириистээх буолар буолаа дии. Онно тубулаҕына били детсад оҕолоругар туспа, бу алын сүһүөхтэргэ туспа. Ото Дьулус бэйэҥ ытыы-ытыаххын баҕара буола хосурукта хоруйа. Дьэ бу ыһылга маннык буолар, маннык Тутаҕа ыытыы Аа, мин оҕолорго эрэ дии санаабытым да. Барыларыгар бу. Эн эмиэ ыытыаххын сөп. Ол эн улахан дьоҥҥо сыаналаммат вопрос. Ото били баҕа санааҥ били хас биирдии бу кэлэр сыл бу иһин биэриттэн хаҥа дьылата туох Аа, буоллаа ону диэн. Мороз оҕонньорго тиийэн толоруон сөп буоллаа. Мороз Улахан оҕонньор. дьон баҕа санаатын Сөп, дии. онтон суолчут клуб салайааччытаҕын дии Максим бэйэн эмиэ холобур биһиги билэбит бу оҕолору айылҕа хайдах айылҕаны кытта хайдах алтыһарга гин үөрэтэҕин дии холобур саас сайын буоллун бу туһунан баҕасы кэпсээрэ. Биһи клуб болонтон үлэлээбитэ номнуо ыраатта 2010 сылтан дьэ бу круглогодичный диэн буола буола үлэлээбиппит. Билигин буоллаҕына Бу туох пандемия буолан кыра оннук туохтардаахпыт, туохтар буолан кыратык тохтуу сылдьыппыт, бу бэйэбит туохпун саппыппыт. Онтон ол кэнниттэн дьэ бу билигин саҥа туохтар оҥороммут, программалар оҥорон, саҥа темалар оҥороммут бу январьтан, баһаҥа дьыл кэнниттэн үлэбитин сөргүтүөхтээхпит. Оттон пандемия бириэмэтигэр это ыттахпыт те. Ол ытай бириэмэтигэр элбэх баатыл курдук киирбиттэрэ хайдах гынан бу бэйэбит бу клубпут үлэтэ, хайдах курдук бу оҕолор билэллэрэ, хайдах үлэлэтэбит диэн вопрос турбута. Ол турааһыныгар буоллаҕына, бу саҥа технологияны тутуһан, туһанаммыт бу приложение мобильное оҥоро сылдьар билигин оттон бүтэр кыра бу дизайнерскай өттө эрэ хаалла. Ону оҥорон бараммыт бу саҥа жыл кэннэ бу январь хаалыныыта такка диэн эрэнэ сылдьабыт. Ол туох сыһырыта? Ол сыһырыта була оннуттан бу туох диэн ньуччалыы туох буолар, онон английскайдыы туохтаах буолуохтаах, онно дневник отца диэн Мин бу хаста бу походтарга сылдьарым тухары наар маннык кыра блокнот да буолун туох да наар ону куруна сылдьааччыбын. Онно тугу көрбүппүн, тугу билбиппин, онно туох саҥа киирбитин, оҕолор хайдах бэйэлэрэ хайаабыттарын барыта хуруна сылдьааччыбын. Онну көбүтүн тиһэн-тиһэн туохтаах буолар бу. Онно туох кыччык туох ыйым бар. Полевая кухня диэн туохтаах кыра Онно бу костюрга оттуулар бу менюлар, холобур барыта бар буолар. Жарык киэн эмиэ бар буолуохтаах. Ону тэҥэ буллаҕына бу аҕа көрүүтэ баар буолар уонна оттон бу бэйэбит саамай сүрүннүүр тохпут бу навыки выживания кини буолла дии. Ол кини барыта уоту хайдах оттооһуна, оти барыта манна бэйэбит тугуна саас сааһынан саарыстанан онно тахыахтаах. Наһаа үчүгэй. Холобур киһи айылҕа иннинэ бараарыҥнаҕына били этэргэ дылы билбэт бутта холобура элбэх түгэн буолар. Бу маным нууппун, инним нууппун, хайдах оттообун инньэ холобура куорат олохтоохторо билбэттэрэ баар суол. Онутан үрдээх үчүгэй сыһыары мин ханаабар барыбытыгар олус диэн туһалаах Чахчы буолуоҕа. били айылҕа сылдьан киһи киһини билэр диэбит курдук ти уу баһарга буоллуна састыырга буоллун туу кынарга киһи дьиҥнээхти киһи хайдах онно көстөр дииллэр. Билигин куоракка буоллун, оннооҕор оттон куоракка эрэ буолбатах аты сиригэр да буоллун оҕолор наһаа маннык компьютерга YouTube көрөн баран олороллор диэн эч оҕону тыытымаҥ диэн били бээлэрэ мас хайытан киллэриэхтэрин сөп муугу бээлэрэ дьэ кыһаны Очо кини хаһан кыныыр диэри диэн бээлэрэ кынахсоллор диэн. Маныаха буолаатта куоракка оннук кыналлара да хоппу дьиэҕэ олороллор бо квартираҕа. Оннук Айылҕаны кытта алтыспаттар. Айылҕаҕа да буолбакка, холобур аҥардас өтүйэннэн оскуоманы хаайара да хатаабат булуктарын эмиэ хөп буоллаҕа дии. Хатаабат диэн ник гынар тухтар условиялар хоп. Условия дьиэ квартира олоргун хантан өтүө буолаҥын тугу оҥоруоххун хөп диэбит ити. Ону? Онно буолаҕына биһиэ ити мобильный сыһырыбытар онньуулах болар хэп. Энне туох Мандык туох онньуу буотах була дии. Шутер курдук иин буотах, именно туох диэн өй онньуута буолла дии. Инне холобур оҥордоххуна ээ маннык туох ылан иһэҕин медаликтары. Онно рюкзак бар буол, рюкзаккар маннык иирэн иһэххин сөп буол. Маннык тириди маннык эргийэ турар рюкзак буола буолла. Школа. Максим инникитин ото холобура бу мантыгын биир алгы былаан холобура оҕолор этэ йылга дьэ барар гыныйында. Холобура барыта бу этэҥҥэ буоллаҕына диэн этиэххэ диэ. Саас сайын. Сөп оччотугар саҥа дьыллааҕы баҕа санааҕытын эһиги уруһуйдаан ыытыаххытын сөп. Инстаграм страница ким диэний? Юные искатели. Юные искатели диэҥҥэ суруйаҕыт. Дьэ оннуттан бу бэлэхтэри толорорго кинилэр дьараас күчүмэҕэйдэри ааһаннар, кинилэр дьытын тиийиэхтээхтэр. Ол ыраах-ыраах сиргэ баар диэтилэр Тымныы Моруос оҕонньор, ону барытын эһиги эмиэ кэтээн көрө олоруоххутун сөп буолар. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, стихилээх күнү баҕарабыт. Күнү көрөсөр биһиги биэрэбитин салгыы табыт, кып-кылгас тохтобул кэнтэн халгыахпыт, биһигини биргэ олун. Күндү көрөөччүлэрбит Москва куоракка ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы мини-мисс Россия күрэх кыайыылааҕа Александра Олесова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар ити устуулун көннөрөн биэриэххэ. Сэбдьэтэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиэхэ дьэ кырачаан мисс биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыр Александр үтүө сарсыарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аха. Аха, баһаалыста бу күрэх күрэс туһунан кэпсээ. Хаһан кыттыбыккыный, ханна буолбутай? Москваҕа буолбута хаан буолбутун умнан кэбистин аны үчүгэйдик буолбута ону Долгуйбутуҥ ду? Наһаа долгуйдабатым. Наһаа долгуйбатаҕыҥ да? Аха, дьэ хайдах кыргыттар бааллар этэ? Аан бастаан дьэ Москваҕа көтөн тиийдиҥ. Дьэ мисс күрэҕэ буолар үһү кыргыттарга диэн эттилэр. Эн дьэ искэр кыралаан да долгуйар буолуохтааххын дьэ хайдах кыргыттар бааллар этэ? Төһө кыраһыабайдарый? Улахартар вообще бары кыраһыабайдар. Аха. Үс саха кыыстар баар этэрэ. Ээ, өссө эйин кытары үс кыргыттар бааллар этэ да? Антон аха. О, Камилия уонна Даяна икки кыыс сахалар, ити мин подругалар уонна мин сахабын уонна онтон атыннар нууччалар билэллэр почти сахалыы кыратык. Улахаттар билэллэр. Олортон хаамай кырыһыбайдара эн буллаҕа дии. Александра баһасы бэйэн тускунан кэпсээрэ. Мин Александра Аленова диэммин Дьокуускай куоракка сылдьабым иккис оскуолаҕа үөрэнэбим. Үһүс кылааспым Екатерина Семеновна учууталым. Үөрэххэр төһө үчүгэйгиний? Үөрэхпэр үчүгэйбин. Ханнык уруогу ордук сөбүлүүгүнүй? Сөбүлүүр уруогун ханныгый? Литературная ааҕыы, саха тыла уонна математика. Ээ, наһаа үчүгэй. Онтон дьэ, Александра эйигин бу кыайыылаах буолуҥ диэбиттэригэр төһө үөрдүҥ? Кыайыылаах буолуом дии санаабытыҥ да? Аха. Аха. Кыайыам диэн олох искэр эрэллээх этиҥ да? Аха. Онно тугу-тугу гыммыккытый дьэ конкурска кэпсээри биһиэхэ? Конкурска бийи хам хам Пыппыт кыраһыабайдык, үҥкүүлээбиппит маннык типа курдук. Да, аха. Уонна кыргыттар, уохаттар, бээтэлэр тан онтон үөрэппиппэр ханнык үөрэппиттэр ханнык эрэ танцыны ону бии көрбөтөхпүт. Ол иһин бии по рядам. Нөмербит баар этэлэр, ону нөмердэринэн тахсарбыт. Ээ, наһаа үчүгэй. Коруонаҥ наһаа үчүгэй дии. Ити дьэ кыайыылаах буолбуккар коруонаҕын кэтэрдибиттэрэ да? Аха. Наһаа үчүгэй. Аны эн буоллаҕына робуна кыһыҥҥы били дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа билигин хаҥа дьыллааҕы тыын буолуо, олох атын буолуо. Хайдаҕай билигин Москваҕа хаҥа дьылга бэлэмнэнии курдук киэркэйэн аҕай турара буолуо. Мин оннук толкуйдубум, ону көрбүппүт ити ханнык эрэ украшениянын уппуахан этэ. Да, аха. Ону бии фоткалаабыппыт кинини кытта наһаа үчүгэй этэ. Да, наһаа үчүгэй. Аха, Александра оттон бэйэн улаатаххына ханнык идэни баһылыаххын баҕараҕыный, туох буолуоххун баҕараҕыный? Стюардесса буолуохпун баҕарабын. Ээ, да, Ата эннaan иһэн стюардессалар көрбүтүм буолуо. Аха. Хайдахтарый? Үчүгэйдэр. Кыраһыабай бааларда эмиэ. Аха. Онтон уонна уопсайынан бу туох күрэх туһунан хайдаҕый уопсайынан маннык күрэххэ бастакыгын кыттаҕын да эбэтэр хаһыскыннаҕын Номерым 15 этэ. Уон бэһис нүмердинэн кыттыбытын диye. Сөп. Сеп отто билигин дьонуҥ хэрген көрөлөрөр буолуохтаахтар эйигин телевизор нөҥүө кылааһыҥ оҕолоро, учууталыҥ буолун эйигин билэр дьон ону кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиигин да көрө олорор буолуохтаахтар. Эҕэрдэлиибин кинилэри с Новым годом поздравляю. Наһаа маладьыас. Аха. Ити курдук дьэ бу Москва куоракка ыытыллыбыт бүтүн Россиятааҕы мини-мисс Россия конкурс кыайыылааҕа бүгүн биһиэхэ манна кэлэн олорор. Мисс олорор кэлэн Александра Аленова. Эйигин ата биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эйигин кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Үөрэххэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, доруобуйаны уонна маннык ситиһиилэр эйиэхэ кэлэ турдуннар. Махтал. Күнү көрө сирбэнтэ биһиги биэрибитин салгыытабыт. Таатта улууһугар Былатын Ойуунскай аатын сүгэр Бычыркөх оскуолатын түмэлэ музейный педагогикаҕа улахан болҕомто уурар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжеты болҕойуҥ. Былатын Ойуунускай аатын чиэстээхтик сүгэр Чөркөөх орто оскуолатын баай ис хоһоонноох музейа хомойуох иһин уокка былдьаммыта. Уон сылтан бэттэх барытын хаттаан хомуйар үлэни тиһигин быспакка ыыталлар. Марианна Сокольникова салайыытынан оҕолор араас сылларга бу үөрэх кыһатын бүтэрбит выпускниктар ахтыыларын, хаартыскаларын хомуйаллар. Биһиги оскуола түмэлигэ выпускниктар историялара Чөркөөх оскуолата орто оскуола буолбутуттан саҕаланар. 1959 сыллаахха бастакы выпускниктар үрбэ биир оҕо буолан бүтэрбиттэрэ. Биһи оскуола 115 сыллаах юбилейыгар анаан ирдэбил үлэ ылбыппыт. 1961 сыллаахха, 1962 сыллаахха үөрэммит оҕолор тохторо да суох буолан билигин 11 кылааска үөрэнэр оҕолор ахтыыларын уонна хаартыскаларын хомуйан оҥорбуттара. Кэпсээҥҥит кылааһым оҕолоро выпускниктар тустарынан бастакы книга буолар. Бу 1966 сыллаах выпускница Елена Филимоновна Кузьмина суруйан оскуолаҕа бэлэхтээбитэ. Бу 1991 сыллааҕы выпускниктарга ананан хомуллубут материал. Мин эбэм Аржакова Екатерина Ильинична Платон Алексеевич Ойунскай атынан оскуолаҕа өр сылларга пионер вожатайынан үлэлээбитэ. Ол үлэлии дьон оҥотторбут пионердарыгар бар карточкалара бар. Бу холобур маршрутный лист на пути к своей высоте. Пионера Варламовой Оксаны, ученица 4 класса Черкасской средней школы. Манна оҕолор бэйэлэрин үрдэллэрин сыалларын суруналлар эбит. Трудовая книжка школьника. Онно оҕолор тугу үлэлээбиттэрин, хаһан үлэлээбиттэрин суруйаллар, подпись туруоттараллар эбит. Тетрадь прилежания. Онно оҕолор хас сыана ылбыттарын, уруокка төһө бэрэдэктээхтик олорбуттарынан күрэхтэһэллэр эбит. Оскуола маны таһынан үөрэх аһаҕас эйгэтин тэрийэр соруктан киэҥник биллибит историко-мемориальнай музейы кытта итиэннэ Былатын Ойуунскайга анаммыт государственность түмэлин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлэһэр. Бары предметтэргэ музейнай уруоктар, уруогу таһынан дьарыктар, экспонаттары чинчийии, экскурсовод оскуолата, саарыннар түһүлгэлэрэ уонна сайыҥҥы лааҕырдар үлэлээн кэллилэр. Биһиги бу музейы кытта бииргэ, бииргэ үлэлиир үлэбитин бырайыак оҥороммут көмүскээбиппит уонна инновационно-культурно-образовательный комплекс буолбуппут. Ити 2015 сыллаах. Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччытын үлэлии олорон Федосия Васильевна Габышева биһиги туруорсубутун өйөөн, биһиги оскуолабытыгар тылы төгүрүччү үлэлиир Сардаана республиканскай лааҕыр аһыллыбыта. Пандемия иннинэ республика араас улуустарыттан оҕолор кэлэннэр биһиэхэ кыһыҥҥы ыйдарга дьарыктаналлар этэ уонна сайынын хомус уонна умсулхан литературнай лааҕыр үлэлииллэр. Холобура, биһиэхэ Словакияттан англичанин кэлэн оҕолорго языковой школа ыыппыта. Оннуттан маны таһынан биһиги оскуола тыл учууталларын холбоһуктара околоро кэлбит оҕолор бар экспонаттары легендаларын үчүгдүк үөрэтэн баран английскайдыы, сахалыы, нууччалыы кэпсииллэрин хитиспиппит. Кулун тутар ыйга Новосибирскай куораттан учуонай кэлбитэ Алексей Талашкин. Кинини кытта колоколон чинчийбиппит. Химический составын билбиппит. Специальнай пүрбүөрүнэн. Сам элбэх медь буолбута, хам аҕыйах никель буолбута. Түмүккэ этиэм этэ, Түркэх музейыгар элбэх экспонаттаах. Ону биирдиитин чинчийдэххинэ, көрдөххүнэ, үөрэтэххинэ элбэҕи билиэн этэ. Бу курдук оҕолор музей баай фондатын, кэм-кэрдии кэрэһиттэрин чинчийэн, билиилэрин хаҥаталлар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Күнү көрөөччүлэрбит, ити курдук сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй биһиги биир идэлээхпит бэлэмнээбит сюжетын көрөн аастыбыт. Онтон бу хаҥа сылбыт буолар олус диэн аҕыйах күн хаалла диэн биһи эһиэхэ бу биэрибит устата эттибит. Маныаха буллаҕына бу бэлэх туһунан эрдэ толкуйдуур ордук дии саныыбын мин холобур тус санаам хэп тоҕо диэт ойдоххо буллаҕына саҥа дьылга сүпсүлгэн кэмигэр онно били маҕаһыын иһэ толору киһи хаамар дэһирэ хоох буолуор дыла этэргэ миэстэ тиийбэтинэн ыыбытчары киһи буолааччы. Онон билигин, холобура, бу күннэргэ эһиги үлэ күннэригэр холобура дьон аҕыйах буолар сөп. Бу кыракый манык лайфхак диэн этиэххэ наада буолар. Онон атыылаһарга тиэтэйиҥ. Итиэннэ холобура биһиги бу ымыы диэн баар баҕа санааны хуруйар ымыы. Манна буллаҕына эһиги бу маннык ымыыны биир тыһыынчаҕа тылыстаххытына, бу курдук купон бэриллэр саҥа дьылаптаах, алыптаах түгэнин көрсө ахсынньы тутус күнүгэр эһиги олус диэн сыаналаах бириистэри сүүйүөххүтүн сөбүй. Холобур ханнык бириистэри? Саталга икки учаастак, икки хабыстаҕа массыына, 13 айфоннар, байныйдаах саалар, бытовой техника арааһа, онтон даҕаны атын сыаналаах бириистэр бу саҥа дьыл үүнэр түүнүн эһиэхэ кэргэтиэхтэрин сөп. Онон Аржанки төтүөрүнэҕис маҥнайгы тээстэн кинэн тылаһыахтын сөп өрөбүлгэ үлэлииллэр, эбиэккэ тохтобула суох. Онутан эпиирбитин түмүктүүрбүт тиийэн кэллэ, хасын хассарда эһигинниин эмиэ дьулустуун хэттэ чааска үөрэн-көтөн тураммыт тиийэн кэлиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Этэҥҥэ. Көрсөххө диэри.